1991 сыл тохсунньу ыйыгар Өктөм Сэбиэтин 13 сазыыбыгар Төхтүр нэһилиэгиттэн сэттэ депутат талыллан, быыбардааччылар боппуруостарын түмэн, туруорсан үлэлэспиттэрэ. Ол курдук күһүҥҥү сессияҕа Төхтүр туспа сэбиэттэнэригэр боппуруоһу туруорбуттара. 1992 сыл тохсунньутугар Орджоникидзевскай оройуон баһылыга Федоров Петр Семенович нэһилиэк туруорсуутун өйөөн, Өктөм Сэбиэтин сессията Төхтүр сельскэй администрациятын тэрийэргэ уураах ылыммыта. Нэһилиэк баһылыгынан олохтоохтор уопсай мунньахтарын сөбүлэҥинэн, оройуон баһылыгын уурааҕынан Ильин Николай Семенович анаммыта. Олунньу сэттэ күнүгэр Төхтүр сельскэй администрацията тэриллэн, саҥалыы тыыннанан үлэ-хамнас күөстүү оргуйан барбыта. Ол кэмтэн номнуо 30 сыл ааста. Күн буоллун биир дойдулаахтарым бу бу бүгүҥҥү күнүҥҥэ бу биһи нэһилиэк буолбуппут ровно 30 сылын туолар. Нэһилиэк буолбуппут диэн бу 92 сылга диэри бу биһи Төхтүр отделениета, Өктөм совхоз отделениета уонна Өктөм сэбиэтин гэр киирсэр этибит. Охтурга социальнай туох диэн объект диэн восьмилетний школалаахпыт, детсадтаахпыт, кулууптаахпыт уонна ФАП диэн бар. Фельдшерско-акушерское диэн онтон балана нэһилиэкпит сэттэ сүүсчэкэ почти бу нэбиһи найы саҕа нэһилиэктээхпит уонна ол туохпут нэһилиэк диэн буолбатах отделение диэммит. Өссө ол отделениеҕа кыһыл Найахулус Надикарапаскайдар диэн ол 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 бириэмэҕэ ити Накарапаскай бу биһиттэн чуть-чуть Надикара. Онно ити дояркалар ииннэр баар буолан элбэх баайы дьиэ баар этэ, маҕаһыыннаахтар этэ. Ол ол барыта Өктөм нэдьэ сэбиэтигэр да киирэр онтон бу манна бу биһиэхэ Төхтүргэ ол кэмҥэ бу нэдьэ быыбар на буоларыгар эмиэ ол бириэмэҕэ түөлбэ диэбэттэр зона дииллэр этэ нэдьэ Сэбиэскэй Союзтуу зона диэн буолар бу нэкэнники түөлбэ диэн буолбут онно бу биһиэхэ сэттэ зона баар этэ. Онно бу биһиттэн ол быыбарга где-то уон аҕаллаахха баччалартан быыбарна компания даже тэриллэн бу ол туохха зоналарга кандидаттарбытын даже туруортаан сэттэ даже зонаҕа кандидаттарын даже туруортаан быыбар буолбута. Ол нади быыбарга мин мин буоллаан ити не билиҥҥи не бэйэм бэйэм же дьиэм нэдьэһиэнигэр зонаҕа баар этим сэттис зона диэн онно бу биһи Олимпиада Надя Серафимовналыын турбуппут. Надя туруоралларыгар ити зонаннан мунньахтыыллар уонна зона тайы туруорар уонна тэрилтэлэр туруораллар этэ. Уонна бу бэйэбит Надя зонабыт түөлбэбит диэн миигин туруорбута. Миигин кандидатынан Дмитрий Семенович Надя туруорбута. Ол бириэмэҕэ мин ити Өктөм сопхуоска Надя тутуу биригээдэтигэр биригэдьиирдии сылдьыбытым. Онтон Дмитрий Надя Семенович буоллаҕына туохха столяркаҕа онно бу биһигиттэн ол Төхтүрнэ биригээдэтэ күүскэ үлэлиир Тросулла инниэлээх диэн миигин Надя туруорбута кандидатынан уонна бу нэһилиэкпитигэр ол бириэмэҕэ сэттэ на кандидаттан кимнээх турбуттара Ильина Галина Егоровна, Ефимов Николай Николаевич бу Николай Николаевич төрөппүт этуга аҕата этэ уонна Наумова Наталья Афанасьевна уонна Андреева Нина Егоровна, Адамова Альбина Николаевна уонна Сина Георгиевна Лиханова. Өктөм сэбиэтигэр нэдьэ депутат буолбуппут. Ол нэдьэ депутатына буолбуппутугар ол бириэмэҕэ сэбиэткэ президиум диэн баар этэ. Онно ол на президиумҥа буоллаҕына ити на комиссиялар бааллар. Сэттэ комиссия баар этэ. Ол на комиссияларга миигин бу айылҕа на көмүскэлэ уонна тыа хаһаайыстыбата диэн туохха на комиссияҕа председателинэн талбыттара. Ону ол найа талбыттарыгар мин ол автоматически уже на президиумҥа на буолан хааллым. Онтон Николай Николаевиһы буоллаана экономика бюджет киэнигэр на председатель этэ. Тойетекана кинини бу Өктөм совхозка найсылгы отделениетын табартын Уулаахтан Малтааныга тиийэ набартын туохтур онон бюджекка найсыһаннаах диэн нэдикинини талбыттара. Онтон нэби ол ол не туох на президиум диэҥҥэ ол найдя вопростары найдя туруортур этибит. Бастаан бу туохпутун туспа нэһилиэк ноҕоруохха наада. Ол ол кэмҥэ эмиэ бу на политическай туохпут хамсааһыннарбыт тахаллар этилэр эмиэ найдя Советский Союз маннык нахалбаҥныыр бириэмэтэ буолбута. Бу местное найдя самоуправление диэн кэпсэтиилэр найа тахаллар этилэр. Онно эмиэ найдя законнар тахаллар. Ол уже найдя законнары бу биһи найдя депутаттар буолан ол на президиумҥа иһин биирдэ көрөр этибит. Хайдах бу местный само туохха бардахпытына бу билигин ол ол же курдук эмиэ вопростар нэдьэ эрэллэр муниципалитеттан местный самоуправление ол ол бириэмэҕэ буоллаана сэбиэттэртэн местный самоуправлениеҕа диэҥҥэ элбэхтик ол на президиумҥа не кэпсэтии барар этэ онно нэдьэ сөп түбэһэннэрэн диэн бу Николай Николаевичтыын кэпсэтэн ол туохха местное самоуправлениены сокуоннарын игиннэ көрөн игиннээммит ити дьэрдэр уулаах туохтар аалнар эмиэ Өктөм нэдьисэбиэккэ нэдьисэбиэтигэр да киирэллэр этэ ити нэйэ туохха туохха аҕыһуон нус сыллар ортолоругар эмиэ ити туохтааннар туспа сельсоветна буолан хаалбыттар Өктөмтөн тарахсаннарына кинилэр эмиэ точно билбэппин нэһилиэгэ син биир нэбиһиин айдьаһаҕата дьэрдэр олор ол эмиэ оннук нагынаннар нэдьи туспа сэбиэт буолбуттара олору нэдьи кытары кэпсэтэн игиннээн хайдах бу маннык туохха көспүккүтүй диэн Найи Николай Николаевичтыын ол Николай Найди Дмитриевичтыын кэпсэтэн тоҕо диэтэххинэ ол ол бириэмэҕэ эмиэ ити дьэрдэр туохха уулаах отделение эрэ диэн этэ эмиэ сылга иккинэ сүүһүнэн дьарыктаналлар этэ бу биһиэнэ курдук туох этэ эмиэ ол на клубтаахтар детсадтаахтар син биир бу тэйиэтэхтэр курдук отделение отделение курдук онтон на кинилэр ити найы туспа барбыттарыттан да көрөн бу биһи эмиэ оннук бардахпытына бюджеттаннахпытына гин нэһилиэкпит туохтуо сайдыа уонна ол туохпут хаһаайыстыбаннай найы туга барыта баар диэммит оннукка туспа тэйэ нэһилиэк буолакка ол дьэрдэр туохтарын көрөн нэдьикинлэр оннук барааттаҕына это уже хайдар социальнай на вопростарыгар на күүскэлээннэ сайдан киирэн барбыт ону бастаан ол на президиумҥа на кварталга на биирдэ на сессия буолар онтон на президиуммут буоллаана ханнык да комиссия ханнык да боппуруоһу найа туруорарыттан суобу мунньахтыыр этибит ол там мунньахтаан баран бастакы найа сылбытыгар найа тоҕуһуон биир найдьаһыллаахха ол на боппуруоһу сессияҕа нэкиллэрбэтэхтэрэ биирдэ даҕаны тоҕо диэтэххинэ ат туохтар туохтарга атын на боппуруостарга элбэх буолан онтон дьэ ол дьэ туох буолбута дии на переворот 11 сыллаахха сыл сылта бүтүүтэ ол найы переворотна буоларыгар найы туохтаан сөп түбэһэннэрэн бу биһими сыл сылна бүтэһигэр ол туохха сессияҕа дьэ ол бириэмэҕэ на председательбит Андреев ким это Емельян Васильевич нэкинидин нэдьи кытары эмиэ маннык ол нэдьи президиум да кэнниттэн хааламмыт маннык кэпсэтэн Лука Соломонович ол на бириэмэҕэ Өктөм совхоз директора этэ ол Лука Соломонович хаалан уонна ол ким ким Емельян Васильевич Николай Николаевич мин буоламмыт ол нэдьи туох кэнниттэн. Хааламмыт ол ол бириэмэҕэ Тайя Николай Николаевич сааста аксакаалбыт уонна Найытылыһа өтө Найытыга өһө туох буолан ыарахан буолан нэдикиллэри хааллартаҕа оннук кэпсэтэммит бу биһигини бу нэбилиҥҥи нэбириэмэ ол эттим дии местное самоуправлением буолаары турар онно сөп түбэһиннэрэн бу биһигини ол дьэрдэр курдук туспа нэһилиэккэ диэн нэкэсэтэммит дьэ президиумҥа нэкэлэммит. Ону ол курдук ол бириэмэҕэ ити малдьаардарга тиит тиит туохтарга туохтар арыыларга тумул нэкилэргэ эмиэ отделение этэ. Ону ол бу бу туохха эбиэхэ Өктөмҥө бу биһигини уонна ол тиит тииттэргэ тамадьаардарга тумулу на пилотнай программа курдук бу местное самоуправлениеҕа нэди киирэргэ оннукка хайдах на буолар эбит диэн бу икки отделениелары нэһилиэккэ кубулутууга диэҥҥэ нэди киллэрэннэр дьэ ол нэди биһигини туохтаабыттар. Ол ол дьонно депрезиумҥа туохтааннар букки отделениены нэһилиэк гыныахха диэннэр райсовет нэдиэ депутаттара эмиэ көрбүттэр этэ. Онон ити ол Охана Михаил Ефимович эппитим курдук Верховный Нэдьсэбиэтин председателэ буолан бу туохха найытоҕуһуон дьасыллаах икки наһыллаах уже Верховный Совет диэн буолбатах, бу местное самоуправление диэн туохтаарын, закон указтаарын туохтарга оройуоннар диэн балаппат ол бириэмэ туохтары оройуоннар туохтарын ол бириэмэҕэ туох диэн этэ первый секретарь диэннэр КПСС Компартия первый секретарьдара Аржигизовка оройуон ити Ньурбалар Бүлүүлэргин диэннэр ол ол нэдьэ дьону первый нэдьэ секретарь диэбэххэлэр аны главы администрации ол туохтар Орджоникидзевского района диэҥҥэ бу биһиэхэ ол бириэмэҕэ на правительствоҕа общий отдел начальнигынан сылдьыбыт ким Федоров Петр Семенович сиэни бу биһиэхэ Орджоникидзевскай туохха туохха оройуоҥҥа баһылык глава диэнинэн эмиэ назначение ол ол Советскай союз бириэмэтигэр эмиэ барыта анааһын диэн назначение олунньу ый сэттис күн нэйди күнүгэр 37 диэн нүөмэрдээх постановление диэн ол на постановлениелар икки отделение бу биһи нэһилиэк сельская наследная администрация диэн буолбуппут онно уже туохха Өктөм Сэбиэтигэр ол президиумҥа буоллаҕына мин да кандидатурабын тайы туруорбуттара уонна бу манна кэлэннэр ол ол бириэмэҕэ сельская скот бөтөнөй буолар этэ ол сельская скотка мин кандидатурабын дайы туруорбуттара бу манна ол дьэ сельская скот тэрийэммит бу Төхтөр отделениета бу билигин тэйэ нэһилиэк буолар диэн мунньахтаан онно бу нэдьи депутаттыын сылдьар миигин Николай Николаевы ол туохха Наһарас председателигин диэн на буолбатах этэ эми глава диэн этэ на главаннан бу биһи кандидатурабытын туохтуубут диэн Петр Семенович кандидатурабын туохтаабытын онно быыбар диэн бу курдук нэбилиҥҥи не курдук бүлүтүөнүнэн да барбат этэ хас дьон бөтө мустар этэ ол найдьа саҕана найдьа дьоннор алта уонтан найдьа кыра киһи буоллаҕына буолбат курдук этэ мунньахтарбыт онтон найдьа тоҕуонтан тахханна киһи да мустубут этэ онтон ол туохтааннар найдьа куоластааннар элбэх найко Дьэ почти мин да соҕотох курдук турдам ону сөп диэннэр поддержкалааннар тоҕуон киһи ол на протоколу. нэдьэ көрдөхпүнэ основном тоҕуон ду тоҕуонтан тахха ду киһи миигин нэдьэ куоластааннар манна мин бу туохха олунньу ый нэдьэ сэттэнэ күнүттэн баһылыгынан буолбутум онно баһылыгынан нэдьэ буолааппын кытары онно Арафиҥҥа нэдьэ киллэрэллэр онно бу нэдьэ туспа барар туспа бюджеттанар штатнай расписаниетын нэдьэ суоттаан диэн буолбута ол нэдьэ сэттэ нэдьэ чыыһылаҕа уже антах нэдьэ тиийэрбэр уже штатнай расписанием бачча диэн буолбута исписэлиистээххин уонна булгаахтардааххын ол ол бириэмэҕэ Алексеева Аграфена Гаврильевна ити Надя Чапай кыыһа ити туохха Рунуоҕа буолла ол ол бириэмэҕэ Рунуоҕа булгаахтардыын аһдьар этэ главное тайдьа булгаахтар онон бу тайа саҥа нэһилиэк найдьа буоларыгар на күүстээх на булгаахтар наада найдьа диэннэр бу найдьа землячка диэннэр бу кими кими Аграфенаны булгаахтарынан туохтаа диэбиттэрэ распоряжение татаар диэбиттэрэ онтон туоххун исписэлиискин нэбэйэн быһааранаҕын диэбиттэрэ ону бу ол да күн манна тикэлээт даҕаны ол туохтаарыахтаахпын нэдьэ сэттэ чыылатааҕы туохпунан бастакы распоряжениебынан ол булгаахтарга таххыбыта иккис стадия распоряжениебынан ол исписэлиис стадия талыахтаах диэммит этэ онно бу нэдьэ депутаттары нэдьэ кытары кэпсэтэн иҥиннээн ол бириэмэҕэ Коколова Людмила Егоровна дьассаакка сэбиэдиссэйдии сылдьар этэ туох баар быыбар игин тугар кини секретарьдыр ону секретарскай дьыаланы туохтуур диэннэ билэр диэммит ол кими Коколова Людмила Егоровнаны ол тадьа специалиһынан тадьа туруоруохха диэммит иккис тадьа распоряжением ол онтон дьэ оннук дьэ бюджеппитин иһин туохтаан нэбээбит нэбэчээппитин ол Сбербанк тиэрэ оҥотторон иһиннээн онтон ол же туохтааҥҥа онно бюджетнай найди кодекска булгаахтыр кассир буолуохтаах диэннэр онтон ол найди туохта эмиэ Арафиҥҥа найди киирэммит өссө биир исписэлиис баар буолуохтаах ол бу туу бэчээппитинэн счеппутун нардет туохтуурбутугар көҥүллэммэт өссө биир исписэлиис баар буолуохтаах диэн Капустина Тайди Клавдия Надя Петровна ол ол кэмҥэ Надя заочно туохха экономическайга наверное этэ ону Надя туохтан Клавдия Надя Петровнаны ити кассир булгаахтар диэннэн он оннук туохтанан комплектацияланан уже бу тайетохтор тайа нэһилиэгэ диэн буолбуппут бастакы конторабыт ол ол сылга ити найотоҕуон сыл буолуон эрэ иннинэ ахсынньыга мин бу тайетохтор биригээдэтигэр найотутууна биригээдэтигэр биригэдьиирдии илдьитим ол ол кэмҥэ ити НКП диибит билигин. Ол отделениебыт найытуга контората алдьаха эргэ алдьаха тымныы ити ону найы туруорсан ити Өктөм найы совхоз найы совхозка найы туруорсаннар бу саҥа контораны тайы тутуохха диэн ити бу нэбилигин найы тутуллан НКП хахсык на контората онно тайы тутуллан хаалбыта онно ити отделение на буолан ол бириэмэҕэ киэҥ баайы дьиэ курдук буоллаа дии. Ону нэбиһитинэ дьэ ол найы саҥа найы тэриллибит администрация манна хонтуораланар диэн. Саамай ити туоттуур нэдьэ хоту өттүгэр непрессиянок баарбыт ол недепрессиянагынан нэдьэ киирээккин нэдьэ кытары хоско специалист уонна нэдьэ булгаахтардан олорбуттара Эһо специалист эрэ буоллаайы. Онтон биһи ол булгаахтары уонна та специалиспин нэдьи кытары киэҥ хоско нэбииргэ туохтааппыт олорбуппут. Ол курдук туохпут үлэбитин най саҕалаан бу билигин ээҥҥэ диэри бу нэһилиэк буолан сылдьабыт. Ол курдук да бу нэбиһи нэдьэ туспа нэһилиэк нэдьэ нэдьэ буолаат даҕаны нэдьэ нэдьэ сүрүн нэдьэ боппуруоспут хаһаайыстыбабыт нэдьэ туга барыта баар этэ. Ол бу биһи нэһилиэк нэ буоллубут даҕаны бэйэбит нэдьэ сирдэниэхтээхпит диэммит бу мин туохтуур бириэмэбэр основном тэдьэлэбит ити нэһилиэк буолан баран нэдьэ төһө нэдьэ сирдэнэрбитин нэдьэ туохтааҥ нэдьэ күүскэлээппит хахсыктар карапааскайдар малтааннар олор олор нэдьэ кырдьаҕастара бары манна бааллар этилэр ону ити бу биһи нэһилиэкпитигэр нэбилигин бу хахсыктар нахалан хайдах да сирдээххитий диэн Накарапааскайдар эмиэ Нахана сирдээххитий диэн уонна малтааллар манна төкөһөннө киригитигэр ханнык малтааныга ханнык сиринэн тайаан сыппыткытый диэн мунньахтааммыт ол же тугу туохтаан 93 наһылга уже бу биһи ол туохха 92 сыллаах уже местная наследная администрация диэн буолабыт, онтон ол туохха Верховнай Нэдьэ Сэбиэккэ киирэргэр территориальнай сирдээх, уоттаах буолуохтааххын диэн оннук ити кырдьаҕастарына мунньанна кэпсэтэммит бу бу Найдьа кытыы сиргэ бу Төхтүрбүт диэн нэһилиэгэр ханан оттуур нэдьэ сирдэрбитин хахсыкка бааллары уонна тайдьа кыһыл нэдьэ сулустар ханан оттуур сирдэрин туотааппыт точнайдааппыт уонна ити Малтааны нэдьэ сиригэр ханан бу үт туохтар туохтар үһүс малтаалар ханнык нэдьэ сиргэ колхоз буолан олорбуккутуй диэҥнэ ол же нэдьэ территорияларын үөрэтэммит ол ол бириэмэҕэ Райсовекка туох диэн отдел земледелие диэн отделга дьонно нэдьи күүскэ үлэлээммит ол бириэмэ Аргунов Александр Иванович диэн на главный нэдьи специалист бу нэдьи саҥа нэһилиэк нэдьи буолбут нэдьи дьоннору тумуллары уонна тэдьибиигинни нэбиигиннэрэ нэдьи буолбатах онну уже сельскэй советтар суох буолаҥҥыт сирдэргитин точнайдыахтаахпыт бу Орджоникидзевка район территориальнай тугун ити горнайдарыгын кытары быыс быыс ыһыыныгиннээһини күүскэ үлэлиир бириэмэтигэр ол же туохха волнаҕа биһи сөп түбэһэммит бу билигин бар Малтааныга бар уонна бу манна бар сирдэрбитин бэйэбит да нэһилиэкпитигэр туохтатан туохтатан оҥотторон ону туохтан этэ бу биһи нэдьидьигинэн ол 92 нэдьаһыллаахха туох буолабыт наследственная администрация диэн онтон нэдьидьиҥнээхти территориальная тугунан наследственная администрация диэн Верховный Совет Саха сирин Верховный Советинэн уонна РСФСР диэн эбит. РСФСР Верховнай Найя Советигэр онно туохтааннар билигин бу биһиги дьиҥнээхти РФ-га Россияҕа нэбиллэн турабыт территориальнай сирбитигиннэ барда. Оннук ол ол туохха күүскэлээппит ол ол дьонно бириэмэҕэ найди газификация найди саҥардыы найди киирэн эрэ буолан ити Өктөм тэйэ нэһилиэгэр уонна нэдьидьэрдэргэ нэкиллэр нэдьи сэбиэттээх буоланнар бастакы наблюдателлэргэ ол Өктөм икки дьэргэ уонна тэдьинэ мөгүлэргэ найди газификация найди күүскэ барбыта онтон нэбиһи баллаана ол найди саҥар ол ол же туохха эмиэ ити кимдин Емельян Найди Васильевичтыын найди күүскэ үлэлээммит ол же туохха найдиһин биир Өктөм Найди Сэбиэтэ баар баар нэбириэмэтигэр син бюджекка көрүллэр буоллак бу найди тохтур отделениетыгар найди газификация диэн ол же найди тугун нэ көһөрүүгэ найди туохтааппыт нэ күүскэ үлэлээммит ол найди сэбиэт эй наследственная администрация найди буоламмыт ол бэйэбит ол найди тоҕуон найди түөрт найди халлаахха 94 сылына бүтүүтэ дьиҥнээхтии бу биһи РСФСР Верховнай Найдьа Сэбиэтинэн бу территориальнай туох буолла диэммит дьэ ол газификация киинигэр дьэ нэкиисэн барбыппыт. Онтон мин мин кэннибиттэн Ол дьоно бюджекка Верховнай Сэбиэккэ ол ол бириэмэҕэ туох диэн буолла Ил Түмэн диэн нэдьи буолбатах буолла олор туохтарыгар бюджекка көрөн бу Өктөмҥө нөкөрүллүбүт ол бюджекка газификацияҕа нөкөрүллүбүт нэйи туохтар иҥнэр ийэ нэйи туох чуолкайдааммыт дьэ газификацияны бу биэхэ хастан нэйи тугун Мирон Иванович Накалияттан ол ол найтугу нэкини набаалык набалааттаан ол Верховнай нэдьи сэбиэккэ киирэн нэдьик нэдьи күүскүлэлэһэн нэдьи түргэтэн ээ түргэтитэн бу дьэ на газификацияны киирбитэ. Уже икки дьаһаллаахтан сайылыктааһын диэн найдя закон тахыбыта, ол найдя законнан дачный диэн буолар буолла. Дачный закон диэн билигин ол найдя сайылыктааһыҥҥа септэ түбэһиннэрэн ол өктөм найдя сэбиэтигэр туохтуул диэн ити кимиэхэ на Попов Нефойга Борисов кимиэхэ Ильяна Васильевич ол бириэмэҕэ нэдьисир көрдөөн ити уонна ким ити Өктөмнөртөн ким дядя Гриша диэн барыта Никифоров кини уонна ити Өктөмнөртөн ким Моисеевтар төрт биэс тына киһи онно туохтааннар бу билигин даачалаахтар ол же курдук онтон бу биһи местнай наследственнай администрация нэдьи буолан баран бу эргэ төхтүрбүт наһаа накыры диэммит бу биһи өктөм нэдьи сэбиэтиттэн уже баарбакка нэбээбит ол туохтарбыт на баарар буоламмыт бу нэдьи билиҥҥи бу найа саҥа ким диэбитий округ диэбитий ол ол дьоно эһиргэ бу нэдьи сир биэрэммит нэдьи бастакыннан наманна нэдьи дьиэни ол бириэмэҕэ нэдьи тоҕуһуон икки нэдьи сылларга бу ким Олимпиада Нэдьи Серафимовна туттубут, онтон Николай Николаевич туттубута, онтон Сидоров туттубуттара, онтон бу ким Винокуров Афанасий Дээннээх Нэдьи туттаннар ити Винокуров ким таһыгар Афанасий Нэдьи таһыгар на Прокопьев Василий диэн онтон Нэдьи туттаннар дьэ бу нэ билигин нэ кэҥээн Нэдьи туспа түөлбэ на буоламмыт онтон бу Нэдьи төхтүрбүт нэ кэҥээн бу нэһилиэгим Нэдьи дьонун бу биһи нэһилиэк буолбут отут нэдьэ сылынан эҕэрдэлиибин уонна ити эппитим на курдук өссө даҕаны бу биһи тэйэ нэһилиэкпит нэһилиэк буолан нэдьэ хааларын туһугар. 1987 сыллаахха Төхтүр нэһилиэгэр Капустиннар дьиэ кэргэттэригэр кийиит буолан кэлбитим. Бэйэм Бүлүү улууһун Баппаҕайы нэһилиэгин элбэх оҕолоох Михайловтар дьиэ кэргэттэригэр онус оҕонон төрөөбүтүм. Аҕам үйэтин тухары сельскэй советка үлэлээбитэ Михайлов Петр Григорьевич. Ийэм мать героина Федорова Мария Семеновна оскуола завхоһунан үлэлээбитэ. Хаҥалас улууһун бастакы главата Федоров Петр Семенович быһааччы быһаарытынан, дьаһалынан 1992 сыллаахха Төөхтүүр нэһилиэгэр олохтоох дьаһалта үлэтин саҕалаабыта. Бастакы главанан Николай Семенович Ильин ананан үлэлээбитэ. Главнай бухгалтерынан Алексеева Графена Гаврильевна, мен бухгалтер кассирынан, специалиһинэн Коколова Людмила Егоровна үлэбитин саҕалаабыппыт. Өктөм сопхуос Төхтүрдээҕи биригээдэтин конторатыгар биир хоһу анааннар, биһиги үлэбитин онно саҕалаабыппыт. Өктөм сельсоветтыттан бухгалтерскай докумуоннары арааран саҥа баланска киллэрбиппит. Мин основной сириэстибэлэри уонна материально-техническэй сыаннастары Өктөмнөөҕү сельскэй совет бухгалтериятыттан опыттаах бухгалтер Афанасьева Саргылана Ивановна көмөтүнэн бу үлэни оҥорбутум. Ол кэмҥэ Өктөм сопхуос үлэлии турара. Глава Ильин Николай Семенович күүстээх үлэтинэн бу Өктөмнөрү кытта тэҥҥэ аахсан, Төхтүр сирин-уотун арааран. ылбыта. Онон бу бастакы Төхтүр главата Николай Семенович бу сир-уот арааран ылыыга, Төхтүр сирин-уотун бигэргэтиигэ сүрдээх элбэх сүҥкэн өҥөлөөх диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон ол бириэмэҕэ финансовый управление начальнигынан сүрдээх ирдэбиллээх салайааччы Винокурова Анна Романовна үлэлиирэ. Бу сылларга финансовый управление үлэлээбиттэрэ Аргунова Мария Афанасьевна, Архипова Светлана Петровна, Сергеева Наталья Афанасьевна, Чукавина Наталья Николаевна, Дьяконова Анна Васильевна. Биһиги бу хаҥа тэриллибит олохтоох дьаһалта үлэбитин саҕалыырбытыгар бу күүс-көмө финансовое управление специалистара күүс-көмө буолбуттара Наталья Афанасьевна Сергеева, Светлана Петровна Архипова. Онон бу саҥа тэриллибит Төхтүр администрациятын Хаҥалас улууһугар бигэргэтэр күүстээх үлэни саҕалаабыппыт. Онтон бу тоҕуһуону сыллар саҥаларыгар бу эдэркээн специалиһи Чукавина Наталья Николаевнаны начальнигынан анаабыттар управление финансов. Бу сылларга дьэ дойдубутугар ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ этэ. Ыйый-даан хамнас кэлбэт түгэннэрэ бааллара. Оннук ыарахан кэмнэри сүрдээх үлэһит эппиэтинэстээх финансистары кытта биир тылы булан үлэлээбиппит. Кинилэри ахтан-санаан ааһыахпын баҕарабын. Капустина Нина Владимировна, Шипицына Антонина Михайловна, Шадрина Наталья Николаевна, Архипова Светлана Петровна, Чукавина Наталья Николаевна, Алексеева Лидия Степановна. Онтон бу ыһылларга Төхтүрдээҕи олохтоох дьаһалта централизованнай бухгалтериятыгар орто оскуола, детсад, кулууп, фельдшерско-акушерскай пуун, ЖКХ учуота, ону таһынан үүт харчытын түҥэтиитэ, социальнай пособиелар, материальнай көмөлөр, үлэтэ суохтар пособиелара, ону таһынан ветеран ветераннарга киирэр мас, оттук маһа, тэрилтэлэргэ аҕалыллар чох учуота бу учуотун барытын бу централизованнай бухгалтерия оҥороро. Үлэ сүрдээх элбэх этэ. Онон бу үлэбитигэр биһиги үлэҕэ элбэх тик сыраларын биэрбит буҕаалтырдар Капустина Матрена Семеновна, Тарасова Светлана Никитична, Олисова Лариса Петровна, Осипова Галина Егоровна бу үлэҕэ үлэлээбиттэрэ. Бу үп үп учуота сүрдээх оччоттон баччаҕа да сүрдээх эппиэтинэстээх уонна элбэх сыраны эрэйэр үлэ буолар. Онон бу үлэбитигэр биһигитини главаннан үлэлээбит Афанасьев Герасим Васильевич сүрдээх элэккэй, элбэх кэпсээннээх, юморной, ырыаһыт биһигитини бу үлэбититтэн кыратык аралдьытан, сынньатан ылар этэ. Онон биһи убайбытын наһаа иһирэхтик саныыбыт. Онтон 1994 сыллаахха Голованнан Ольсов Роман кыра кэрчик бириэмэҕэ үлэлээбитэ. Өктөм сопхуостан Төхтүр бригадата арахсан, Хахсык тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ тэриллибитэ. Онно кини салайааччынан көспүтэ. Ол кэнниттэн Николай Семенович эмиэ главалаабыта. Онтон 1996 сыллаахха Эртюков Мирон Иванович үлэтин эрчимнээхтик саҕалаабыта. Төхтүргэ газ ситимэ киирэригэр күүстээх үлэни күүстээхтик үлэлээбитэ. Манна бу сылларга олохтоох дьаһалта специалистэринэн үлэлээбиттэрэ Прокопьева Акулина Васильевна, Ильина Ирина Владимировна, ЖКХ начальнигынан Афанасьев Герасим Васильевич, землестроителларынан Капустин Семен Семенович, Лукин Сергей Васильевич, суоппардарынан Шестаков Евгений Викторович, Попов Валерий. Петрович, Замощуков Николай Семенович үлэлээбиттэрэ. Онтон бу техническэй үлэһиттэринэн эмиэ үлэлээбиттэрэ Ирина, Галина Николаевна, Тарасова Мария, уонна элбэх Оннук оттон мин итилэри хайда эрэ өр кэмҥэ соҕус алтыспытым, ол иһин кинилэри өйдөөн хаалбыппын. Бу эдэр эрчимнээх коллектив төхтүү сайдарын туһугар бары иллээхтик, эппиэтинэстээхтик үлэлээбиппит. Элбэх ыһыахтары, күрэхтэһиилэри, араас хабааннаах мероприятиелары ыыппыппыт. Коллективпыт биир команда курдук буолан үлэлииргэ чэпчэки этэ. Ыарахан боппуруостары бары сүбэлэһэн, ырытан быһаарарбыт. Онтон 1902 сыл, 2002 сыллаахтан глобальнан Самсонова Альбина Георгиевна ананан үлэлээбитэ. Бу салайар үлэҕэ улахан опыта суох этэ, онон киниэхэ күүс-көмө буолан үлэлээбиппит. Онтон 2004 сылтан Николай Спиридонович Шишигин главанан үлэлээбитэ. Бу үлэлиир сылларыгар документация тупсубута, бэрээдэктэммитэ, нэдиэлэтээҕи былаан оҥостон, ол былаан ситиһэ ол былаан туоларын туһугар үлэ-хамнас барара. Николай Спиридонович бу бэйэтэ историк, туох иһин буолан бу Төхтүргэ Төхтүр өрөгөйүн ырыатын суруйбута уонна бу профессиональнай композиторга музыкатын заказтаан оҥотторбута. Ол кэмҥэ бу үлэни төлүүргэ элбэх харчы наада этэ. Ону бу үбүн харчытын буламмын бу үйэлээх үлэҕэ кыттыспыттан киэн туттабын. Ол сылларга бюджекка ол гимн, символика иҥин төлүүргэ үп-харчыны көрбөттөр этэ. Уонна бу Николай Спиридонович уонна бу Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах гражданина диэн знакка кини положение оҥорбута, значок заказтаабыта, эскииһин бэйэтэ оҥорбута. Онон эмиэ бу үлэҕэ кини сүрдээх эппиэтинэстээхтик уонна творческайдык хайа оҥорбута диэххэ сөп. Оҥорбута. Вот. Уоннаттан бу Николай Спиридонович многофункциональный центр оҥорбута, эргэ оскуолаҕа администрацияны, почтаны, библиотеканы түмэн бу манна киин оҥорбута. Бу манна ханнык да суох этэ, бу кини инники өтө көрөн бу маннык дьаһалы ылыммыта. Уоннаттан бу Николай Спиридонович сүрдээх оригинальнай идеялардаах, салайааччы этэ. Үчүгэй баардык иллээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Николай Спиридоновиһы наһаа иһирэхтик саныыбын. Оннуттан туох диэн этиэхпиний, бу 2003-4 сылтан бухгалтерский учет один из программаны баһылаан компьютерга көспүтэ, үлэ арыый чэпчээбитэ диэххэ сөп. Ол да буоллар бу суот учуот үлэтэ син биир биир сүрүн уонна эппиэтинэстээх үлэ буолар диэн тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Мин Төхтүр нэһилиэгин дьаһалтатыгар 16 сыл главнай бухгалтерынан үлэлээтим, үлэлээбитим. Элбэх саҥа талыллыбыт, анаммыт главалары бэйэм опыппыттан үллэстим. Иккистээн Төхтүрбүт сайдарын туһугар үлэлээбиппит. Ыйдааҕы, кварталлааҕы, сыллааҕы отчуоттары, балаансаны кэмигэр туттарарым. Бу кэмнэргэ бу бухгалтерияҕа үлэлээбиттэрэ Капустина Матрена Семеновна, Олесова Лариса Петровна, Тарасова Светлана Никитична, Осипова Галина Горовна. Онтон бу сылларга элбэх бухгалтерскай учуокка элбэх уларыйыы, саҥа бухгалтерскай программалар олоххо киирбиттэрэ, элбэх семинардар, программаларга үөрэнии биһигини бу Хаҥалас улууһун финансистарын түмэрэ. Мин бэйэм бу 2008 сылтан үөрэҕирии эйгэтин тэрилтэтигэр эмиэ бухгалтерскай учуокка үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бу талан ылбыт идэбин Идэбинэн үлэлээбитим 30 сыла буолар, 30 сыл буолар бу сүүрбэ кыһылга. Оннуттан бу Хаҥалас улууһун экономическай сайдыытын гар кылаатын иһин бэлиэ 90 лет финансовому управлению Хангаласского улуус юбилейнай медаль, Министерство образования Республика Саха грамотата бу мин өр сыллаах үлэм түмүктэрэ. Мин бүгүн бу Төхтүр дьаһалтата 30 сыла кэрэ-бэлиэ даататынан араас сылларга Төхтүр дьаһалтатыгар үлэлээбит главалар, буҕаалтырдар, специалистэр, тех үлэһиттэр, хуоппардар, землеустроителлэр барыларын бу бэлиэ түгэнинэн итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Билиҥҥи кэмҥэ киһиэхэ доруобуйа сүрүн буолла. Бары доруобай буолуҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ, олоххутугар дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Үтүө күнүнэн бука бары Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо 1996 сыллаахха баһылыгынан ананан оччолорго туох быыбар диэн суох этэ улуус баһылыга быһылы анан 2001 сылга диэри биэс сыл устата нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбитим. Биһиги үлэлиир кэммитигэр конечно билиҥҥи курдук туох үчүгэй условиялар суохтар этэ. Балаһыанньа кытаанах кытаанах балаһыанньа кэмнэр этэ. Сылы-сылынан хамнаспытын көрбөт этибит. Үксүн авансанан наар маҕаһыыннарга испииһэгинэн олорбуппут. Ол кытамаат ити үлэлээбит сылларбын сүрдээх үчүгэйдик сыаналыыбын, саныыбын бэйэм билигин. Тоойдоххо бэйэм сүрдээх элбэх үлэни оҥорбуппут дии саныыбын. Иннэ бэйэбит үчүгэй коллектив буоламмыт бары үчүгэй баҕатык дружно наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол курдук Герасим Васильевич Афанасьев ЖКХ-нан дьарыктанар этэ. Наар оччолорго биһиэхэ газ киирэ илик кэмигэр наар чохпут, маспыт, наар айдааммыт диэн ол буолар этэ. Саҥа дьыл орсуобун эти улахан бырааһынньыктар кэмнэригэр хороҕордор чохпут буотун түүн саҥа дьылга түүн кэлэр этэ. Бу чуть ли детсадпыт котельнайын сабаары олордохпутуна диэн. Ити уоннаттан бу Капустин Семен Семенович землеустроительнай үлэлээбитэ. Капустина Клавдия Петровна главный бухгалтерынан, Матрена Семеновнаны бухгалтерынан, Светлана Никитична кассирынан уонна Матрена Васильевна биһиэхэ кэнники клуб директора буолбута. Уонна Александр Степанович бу биһиэхэ оскуола директорынан кэнники кинини специально ыҥыран аҕаламмыт үлэлэппиппит. Кини ЯГУга киирэн учебатык үлэлии сылдьар киһини Барамыгинныын оччолорго улуус дьаһалтатын бастакы солбуйааччыта Николай Андреевич Барамыгинныын киирэммит сэттис этээскэ хааматтахаммыт Александр Степанович уговоры гынаммыт биһиэхэ кини директорынан кэлэн бу оскуола тутуутуттан хаамай оскуола баатын туттарбыт киһи буолан оппуттаах киһи буолан оскуолабыт тутуутугар хаамай кини туһалаабыта диэн этэбит. Уоннаттан үлэлиир кэммитигэр 98 сыллаахха хаамыы улахан ситиһиибититтэн дэриэбинэ бартан гаастаабыппыт. 98 сыллааххыттан бэйэҕит билэргэ курдук арааһына дефоллар, туохтар буолуталааннар эмиэ хаччы суох кэмэ буолан манна хата оччолорго ыаллар сүөһүлэр астара элбэх буолан гастройдары кытары наар сүөһүгэ аска атас эккэ мэнэйдэһэн диэн ыаллар үксүлэрэ үксүлэрэ иннэммит да хаччынан төлөөбүт киһи аҕыйах буолуохтаата оччолоргуттан үс тыһыынчаттан үс аҥар тыһыынча диэн этэ полностью газ киирээһин улахан улахан хаччы этэ уонна оттон биһиги үлэлиир кэммитигэр өссө аан бастакы канадскай технологиянан диэн бу туохха муоста тутуллубута Өктөмнүү муоста оччолорго ол иннинэ эргэ баайкай мас муосталаах этибит ол муоста уларыйан дьэ билигин үчүгэй баайкай муоста буолан турар бары көрө сылдьаат күн аайы күн аайы Өктөмҥө айанныырга уонна ити осколок проегын эмиэ оҥотторбуппут оскуола проегын оҥотторбутугар ити биир просто мээнэ Союз Россия Беларусь диэҥҥэ Павел Павлович Бородин диэн тойоҥҥо ыламмыт сурук суруйан ыытан кэбиспиппит ону хаччы ыыппыт этэ улууска онньугунан ол хаччынан биһиги ити оскуола проегын оҥотторбуппут Оннуттан туох диэхпин сөбүй диттэн биһи оскуола проегын оҥотторбуппут гынан оскуола тутуута 2001 сыллаахха мин барбытым кэнниттэн саҕаламмыта уже 2001 сыллаахха биһи мин үлэлии кэмэр өссө ити 98 сыллаахха уонна 2001 сыллаахха улахан наводнениелар буолбуттара. Тоҕуонаҕа сыллааххыттан улахан наводнение кэнниттэн өрүспүт арыыларыгар барыта муус бөҕөтө олорон хаалбыта. Дьэ ол эмиэ туох буолар этэ сайыны быһа ууллубуттара. 2005 сыллаахха эмиэ улахан уу кэлэн барбыта. Уонна биһи туох диэхпин сөбүй бакааттан Чой Баатык Чой Баатык үлэлээбиппит диибин. Детсадка Альбина Николаевна детсадын билиҥҥээҥҥэ дылы Чой Баатык тутан олорор. Киһи көрө-көрө үөрэр тэҥ Онуттан мин Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо бакалавриатыгар баҕарабын эһиэхэ үчүгэй доруобуйаны, ситиһиилэри, дьоллоох буолун, доруобай буолун, ыалдьыман, хайдан иһиннэх. Баһыыбаларын. Үтүө күнүнэн күндү Төхтүр олохтоохторо! Саҥа үүммүт 2022 сылынан барыгытын бэйэм уонна дьиэ кэргэним аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна этэҥҥэ буолууну. Мин олохтоох дьаһалтаҕа 1992 сыл атырдьах ыйын 17 күнүттэн үлэлии киирбитим. Баһылык Николай Семенович Ильин ыҥырыытынан. Мин иннибинэ Коколова Людмила Егоровна сыл аҥаара үлэлээн баран детсадыгар көспүт этэ. Икки дуу үс тый үлэлээбитим кэннэ сыл бүтүүтэ Өктөмтөн Анна Алексеевна телефонунан миигин ыҥыран ылбыта уонна Төхтүр нэһилиэгин по хозяйственнай кинигэлэрин туттарбыта. Ол курдук тохсунньу бастакы күнүттэн 1993 сылтан Төхтүр олохтоохторун, дьиэ кэргэттэрин, баайдарын-дуолларын, сирдэрин-уоттарын, сүөһүлэрин-сылгыларын, ыттыын-кустуун барытын учуоттаан, манна дьаһалтаҕа барытын сурукка тиһэр буолбуппут. Дьаһалта биир баһылыктаах, бухгалтерияҕа икки үлэһиттээх, тех үлэһиттээх уонна биир секретардаах үлэтин саҕалаабыт эбит буоллаҕына, кэлин землеустроитель, суоппар эбиллибитэ, кассир бухгалтерияҕа эбии киирбитэ. Икки сылынан специалиһынан Елена Ирина Владимировна үлэлии киирбитэ. Тех үлэһиттэринэн Самсонова Галина Николаевна, кини кэнниттэн Борисова Ирина Иннокентьевна өр сылларга үлэлээбитэ. Уонна оттон землеустроителинэн бастаан мин өйдүүрбүнэн Егор Христофорович Исаков, Семен Семенович Капустин үлэлээбиттэрэ. Администрация анал дьиэтэ суох буолан биһиги 40 лет Победы уонна Байкалова икки квартиралаах дьиэ аҥаарыгар үлэлээбиппит. Кэлин школа эргэ школа зданиета көһөн үлэлээбиппит. Төхтүр туспа территориальнай единица буолан оройуон баһылыгын укааһынан администрация тэриллэн Чехтюрская сельская администрация диэн ааттанан ити 92 сыллаахха указ таххыбыта уонна бастаан үлэлииргэ барытын бастаан хаҕалыырга конечно ыарахаттардаах этэ мин билигин аны санаатахпына Николай Семенович этэргэ дылы на голом энтузиазме бэйэтэ патриот, активист, депутат быһыытынан активнай позициялаах патриот киһи улахан амбициялаах буолан баһылыгынан сөбүлэһэн үлэлии киирбит эбит. Тоҕо диэтэххинэ кини туох да уопута суох руководящай должностарга үлэлээбэтэх, анал үөрэҕэ да суох этэ. Уонна үлэһиттэрэ биһиги бары да бары кэриэтэ оннуктарбыт. Мин школа кэнниттэн уон эрэ кылаас үөрэхтээхпин. Клавдия Петровна студентка-заочница. Хаамай үөрэхтээхпит диэн главнай бухгалтербыт Алексеева Аграфена Гаврильевна. Ол да буоллар туох да үлэттэн чаҕыйбакка, саҥа үлэ, үлэ диэн толлон турбакка, үлэҕэ төбөбүт оройбутунан умса түспүппүт. Уонна оттон бу 91 сылга бары билэҕит Сойуус ыһыллыбыта. 92 сылга Өктөм сопхуос эмиэ эстэр диэн буолбутугар Төхтүр биригээдэтин үлэһиттэрин паайдарын араарыы мунньаҕар эмиэ активист дьоннорбут, депутаттарбыт кыттыһаннар мунньах бөөтүн мунньахтаан түүннэри-күнүстэри комиссияҕа үлэлэһэн сирбитин-уоппутун, сүөһүлэри, уопсай сүөһүлэри паайдарынан көрөн арааран олохтоохтор паайдарынан бу бүгүҥҥэ дылы КП-быт үлэлии турар. Бэйэбит туспа территориальная единица буоламмыт үлэлии олоробут. Ону бу бастакы онно үлэлэспит, ону бастакы комиссияларга, комиссияҕа үлэлээбит дьоммутугар биһиги күн бүгүнүгэр да махтаныах тустаахпыт. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр патриот, кинилэр энтузиаст буоланнар биһи бу билиҥҥээҥҥэ дылы КП-бытын тутан олоробут. Сирдээхпит, уоттаахпыт, оттуур ходуһалаахпыт, сүөһүбүт, сылгыбыт мэччийэр сирдээхтэр. Ини өйдүөххэ наада уонна сыаналыахха наада. Уонна тугу этиэхпиний мин 21 сыл администрация ведущай, кэлин главный специалиһынан үлэлээн кэлбитим тухары алта баһылык олоро сылдьыбыта үлэлээбитэ. Алта баһылыгы кытта эн-мин дэсиһэн, атах тэпсэн бииргэ, биир үлэҕэ, биир кыһалҕаҕа сылдьан үлэлээн кэллим. Николай Семенович Ильин кини кэнниттэн Олесов Роман Захарович аҕыйахта бириэмэҕэ буоллар баһылыктаабыта. Онтон Николай Семенович төннөн кэлэн үлэлээбитэ. Иртюков Мирон Иванович баһылыктаабыта. Кини кэнниттэн, кини барбытын кэннэ Самсонова Альбина Георгиевна ананан кэлбитэ. Балтараа сыл курдук үлэлээбитэ. Онтон кини баһылыктар быыбарданар буолбуттарын кэннэ Николай Спиридонович Шишигин, кини кэнниттэн Николай Николаевич Ефимов Николай Николаевич Ефимов үлэлээбиттэрэ. Хас биирдии үлэлээбит баһылык бу үлэлиир сылларын тухары ким эрэ кылгастык, ким эрэ 5-6 сылга биир икки болдьоххо үлэлээбит дьоннорбут. Туох баар билиилэрин, туох баар дьоҕурдарын, санааларын, сүрэхтэрин, дууһаларын ууран туран үлэлээбиттэрэ. Бу Төхтүр нэһилиэгин экономиката сайдарыгар кылааттарын киллэрбиттэрэ, бэйэлэрин кылааттарын кыахтара баарынан олохтоох дьон олоҕу тупсарыгар, нэһилиэк сайдарыгар, үүнэригэр үлэлэһэн кэлбит дьоннорбут. Онтон тус бэйэм туһунан эттэхпинэ бу 21 сыл устата мин эдэр кыргыттары специалиһынан, секретарынан үлэлэтэммин туох баар билиибин, көрүүбүн барытын кинилэргэ биэрэн, кинилэри кытта үллэстэн үлэлээн кэлбитим. Лина Ирина Владимировна, Алексеева Алена Николаевна, Павлова Туяра Аркадьевна, Старкова Людмила Николаевна, Кузьмина Акулина Николаевна миигин кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Миигиттэн элбэххэ үөрэммиттэрэ дии саныыбын. Специалист үлэтэ диэн дьаһалтаҕа. Аҥардас ол делопроизводство эрэ буолбатах. Машинкаҕа дуу, компьютерга дуу бэчээттиир эрэ, кумааҕы эрэ бэчээттиир үлэ диэн буолбатах. Специалист диэн саамай многограннай, саамай түбүктээх, саамай ыарахан үлэ дьаһалтаҕа. Оннук былыр да этэ, быйыл даҕаны эрэйдэхпинэ оннук буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ специалист нэһилиэк специалиһэ. Бу кини баһылык солбуйааччытын курдук. Кини администрацияҕа баар туох баар үлэни барытын дьаһайар, тэбис-тэҥҥэ баһылыгы кытта тэбис-тэҥҥэ дьаһайсар. Кини суох буоллаҕына кини оруолун барытын толорор, кини үлэтин барытын үлэлиир буолуохтаах. Специалист сокуону барытын билиэхтээх, республика тахсар сокуону барытын на зубок барытын билиэхтээх. Туох баар уларыйыытын, сокуоҥҥа туох уларыйыытын, дьиэ кэргэн законодательствотыгар, административнай законодательствоҕа барытын билиэхтээх. Специалист бу федеральнай полномочиялары администрацияларга сүктэриллибитин кэннэ ЗАГСаҕа ЗАГС үлэтэ, военнай учет үлэтэ, бу барыта специалистар үлэлэрэ. Ону таһынан арааһынай комиссиялар, административнай комиссия, ИДН, КДН комиссията, барыта специалист үрдүнэн барар. Элбэх оҕолоох ыаллар, ыарахан туруктаах олохтоох ыаллар, тулаайах оҕолор, кырдьаҕастар, кыамматтар, ветераннар. Бу барыта специалист үрдүнэн. Кини учуота, кини үлэтэ, кини кыһалҕата, күннээҕи үлэтэ буолар. Коммунальнай услугалара, мастара, муустара. Биһиэхэ 94 сыллаахха ити Якутска Иркутский тракт, почтовый тракт диэн юбилейыгар дьаам нэһилиэктэрэ барытыгар Урал массыынаны биэрбиттэрэ правительство ыйааҕынан. Ону Прокопьев Анатолий Николаевич Невертэн перегоннаан кэлбитэ. Бу массыына кэлэн биһиэхэ сүрдээх улахан көмөнү оҥорбута администрация үлэтигэр. Тоҕо диэтэххэ бу биһи бастакы улахан транспорпыт буолбута. Туох баар маһы, льготниктар мастарын, коммунальщиктар мастарын, муустарын, ветераннар, кырдьаҕас кыаммат дьоннор туохха барытыгар ол, ол массыына биһиэхэ сүрдээҕин көмөлөспүтэ, элбэхтик сүүрбүтэ. Уонна оттон кэнники олох сайдан барыта компьютер буолбута. Массыына, администрация массыына биэрэр буолбуттара, ол запчааһын көрөр буолбуттара, суоппардар элбэхтик уларыйбыттара. Попов Валерий Петрович уһуннук үлэлээбитэ администрация суоппарынан. Замаршуков Николай Семенович таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Урал массыынаҕа Анатолий Николаевич Прокопьев, Евгений Викторович Шестаков үлэлээбиттэрэ. Бессменнай мас кэрдээччилэрбит Борисов Прокопий, Тапыев Петр, Маннык туруу үлэһиттэрдээх буолан администрация барытын дьаһайан олордоҕо дии. Уонна оттон этиэм этэ бу олохтоох дьаһалта тэриллибитэ 30 сыллааҕы юбилейынан билигин үлэлии сылдьар дьаһалта үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин итиитик истиҥник. Кинилэргэ өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө үрдүк чыпчаалга дабайыылары баҕарабын. Киэҥ көҕүстээх буолуҥ, норуоккутугар бэриниилээх патриоттар буолуҥ. Олохтоохтор биһирэбиллэрин, махталларын элбэхтик ылыҥ. Үлэҕитинэн, сыһыаҥҥытынан, киһи дьон быһыытынан. Уонна оттон улахан бу саха норуотугар улахан даатаны бэлиэтээри олоробут. Саха. автономията төрүттэммитэ сүүс сыла быйыл. Онон барыгытын бырааһынньыгынан бу юбилейдаах ылынан эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар үтүө доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Убаастабыллаах Төхтүр олохтоохторо, эһигини бу Төхтүр нэһилиэгэ тэриллибитэ 30 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Самсонова Альбина Георгиевна диэммин 2002 2003 сыллаахха үлэлээбитим главанынан. Ол бириэмэҕэ как раз ити самоуправление хаҕаланан эрэр этэ. Туох диэхпиний, мин бэйэм Төхтүргэ төрөөбүтүм, Төхтүр начальнай школатын бүтэрбитим, онтон Өктөмү. Өктөм школатын бүтэрэн баран Төхтүргэ, Төхтүртэн сылдьан Өктөмҥө оҕуруот биригээдэтигэр үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэххэ киирбитим. Ону бүтэрэн бараммын төптөрү дойдубар Өктөмҥө кэлэммин агрономунан үлэлии сылдьыбытым. Так бу Төхтүргэ главанан үлэлиир кэммэр мин туох диэхпин баҕарабын хаамай улахан тыын боппуруоһу быһаарбыппыт биһиги ол кэмҥэ оскуола тутуллуутун орто оскуола тутуллуутун как раз онно президент Вячеслав Анатольевич Штыров этэ кинини кытары көрсөн кэпсэтэн улахан үлэ ыытыллыбыта. Манна, конечно, мин оҕотох буолбаттах, биһиги бары олох билигин да оннук буолуо дии саныыбын, урут да оннук этэ, бары бииргэ үчүгэй баайдык кэпсэтэн, сөбүлэһэн, ол саҕана директорынан Соломонов Александр Степанович үлэлиир этэ, детсад сэбиэдиссэйинэн Адамова Альбина Николаевна, уонна оттон билигин биһиги кэккэбитигэр ХУОК СКПК директорынан Яковлев Анатолий Дмитриевич В общем, бу тэрилтэлэр бары бииргэ күүскэ үлэлээммит ити боппуруоһу туруорсаммыт оскуола тутуллар буолбута. Оттон мин саныахпар ити улахан төһүүнү оҥорбуппут диэн. Оннуттан бу администрацияларбын хайаат санаатахпына, аҕыннахпына мин наһаа махтанабын. Билигин суох биһи кэккэбитигэр Афанасьев Герасим Васильевичка Уонна Акулина Васильевна Прокопьеваҕа, Капустина Клавдия Петровнаҕа, Тарасова Светлана Никитичнаҕа, Капустина Матрена Васильевнаҕа. Үчүгэй баайтык үлэлээн, бары сүбэннээн үлэлээбиппит. Онтон оттон уонна буоллаҕына оттон суоппарбыт биһиэнэ Попов Валерий Петрович, кини кэргэнэ Анна Михайловна игин буоламмыт бары оттон үчүгэй баайтык үлэлээбиппит. Онон мин махталым улахан кинилэргэ. Мин как раз итиннэ үлэлии сырыттахпына иккис үрдүк үөрэххэ үөрэммитим. Дальневосточный академия госслужбы диэҥҥэ. Ону ровно ол кэмҥэ ким үлэлиир этэ Вячеслав Петрович Алексеев по кадрам олорор этэ, онно үөрэнэҕин дуо диэбитин үөрэммитим. Инньэ гынаммын оттон иккис үөрэхтэнэн, үчүгэй баатык үөрэнэн, главалаан бүтэн бараммын министерствоҕа үлэлээбитим тыа хаһаайыстыбатын, онтон ЕГСХ-ҕа преподавателлаабытым бу Өктөм филиалыгар. Ол сылдьаммын мин оттон ити билигин оттон мин ону эмиэ наһаа үчүгэйдик саныыбын, мин үөрэппит управление диэн предметы биэрбит уолаттарым бу Иринеев Олег Валерьевич билигин улуус главата онтон кини кытары бииргэ үөрэммит уол Ефремов Эдуард Васильевич билигин хаамай кытаанах тыа хаһаайыстыбатын салайан олорор бу Хаҥалас улууһугар. Ононтон туох барыта барыта үчүгэй диэммин ити этиэхпин баҕарабын. Вот оннуттан Төхтүр дьоно куруутун наһаа көхтөөх уонна взаимовыручка, взаимоподдержка диэн урут-уруккаттан баар. Онон баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар өссө уһун дьоллоох олоҕу, олох иннигит диэки баран иһин, санааҕытын түһэримэҥ, бу билигин хамсык ыарыыта барыта ааһыа. Онуттан Билигин көрдөхпүнэ, олох үчүгэйдик олороҕут, кытаатыҥ, главаҕытын поддержкалааҥ уонна оттон самое главное олохтоохтортон бүтүннүүтэ туохтанар буоллаҕа дии тахсар. Онон бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, өйдөһөн, үчүгэй баайтык олоруҥ, үөрэнниҥ, дойдугутун хайыннара туруҥ. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бастатан туран Төхтүр администрация тэриллибитэ 30 сылынан уонна быйыл республикабыт 100 сылын туолар юбилейдаах сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэ диирбин көҥүллээн. Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны бу ыарахан кэмнэргэ ыарыыга бэриммэт гына эрэли, этэҥҥэ буолуу, бэйэ-бэйэҕитин өйдөһүн, өйөһүн, үчүгэйи эрэ түстүөххэ наада. Бу 30 сыл иһигэр уларыйыы бөҕөтө буолла. Бу 30 сылтан мин 2008 сылтан 17 сылга диэри бэйэни салайыныы Төхтүр нэһилиэгин баһылыгынан үлэлээбитим. Маны бииргэ миигин кытта үлэлэспит дьоннорго, өйөөбүт дьоннорбор барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдим. Онсону бу 30 сыл иһигэр оттон государство иһигэр элбэх уларыйыы буолла. Производство улаханнык айгыраата, ону бары бэккэ диэн билэн олоробут, кистэлэҥ буолбатах. Бу 18 сылга дылы мин син инники хардыыларга эрэбил баар диэммин эһиги курдук эмиэ государство, правительство эрэммитим. Онтукам 18 сыллаахха бу бастакы удаары оҥорбуттара пенсионнай реформа киллэрэн онно кырдьык дьон барыта соһуйбута ол курдук оттон дальше больше диэбиккэ диэри бу программаларбыт президеммит программата 20 да 20 диэн туох да туолбата ол курдук 25 тыһыынча үлэ миэстэтэ тахсыахтааҕын Хамнас үрдүөхтээх этэ, пенсия пенсия үрдүөхтээх этэ. Ол онно барыта таҥнары курдук буолан таххан эрэр. Ол онтон дьиксинэн онтон мин былырыыҥҥыттан бу Единая Россияттан тахсан турабын. Уонна бу социальнай өттүгэр все-таки КПР программатын үчүгэйдик ааҕаммын билсэммин бу сөптөөх хайысханы тутуһар партия диэммин ити партияларга үлэлэстим. Былырыын буолбут Госдума быыбарыгар наблюдателинэн үлэлэстим КПРовтарга. А так мин бэйэм чилиэн буолбатахпын. Единая Россияттан таҕыстым диэтим. Ол курдук, ну мин партияҕа КПРФ-ка кандидат даҕаны чилиэн да буолбатахпын. Манна этэр буоллахпына, мин туохха так, движение за новый социализм диэн Платошкин Николай Николаевич лидердаах хамсааһын бар. Ол хамсааһыҥҥа киирэн үлэлэһэ сылдьабын. А так бу мин үлэлиир бириэмэбэр онто элбэх үлэ үлэлэммитэ диэн тоһоҕолоон этэбин. Ол курдук син биир тонну маны кыратык көтүтэрим буолуо. Но основнойдарын подчеркивайдыахпын баҕарабын. Ол курдук спортзал көтүрүллэн, эргэ спортзал урукку оскуолабытыгар турбут спортзал ууллубуту, ону көтүрбүппүт, уонна граҥҥа киирэн ол ону ситэрэн үлэҕэ киллэрбиппит. Ол таһырыттан гараж тутуллубутун бары бэккэ билэҕит. Депо үлэлээн саҕалаабыта, бу пожарный час. Бу, конечно, биһиэхэ Элбэх өйөбүл буолбута. Маны кыра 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 кыратык да аахтахха оттору домоллорбуппут, дьиэни домоллоро сылдьыбыппыт. Уонна үлэлэспит уолаттарга махтанабын. Манна бары бэккэ диэн билэҕит бу администрацияҕа элбэх киһи үлэлэспитэ, өйөспүтэ. Ону тугун сыллаахха күүстээх улахан уу кэлэ сылдьыбыта. Онно ити даамбаларбыт ууга барбыттара. Даамба эрэ барыа оттон сүөһү, сылгы, сир бөҕөтө ууга баран свалкабыт кытта устан турардаах. Онон свалка үлэтин өттүнэн күрүөтүн оҥорбуппут, ыраастааһын үлэлэрин оҥорор этибит. Субботник бөҕөтө буолар этэ. Онно бары да нэһилиэк олохтоохторо көхтөөхтүк кытталлара. Ити барыта, конечно, киһиэхэ, үлэлиир киһиэхэ туһугар күүс-көмө курдук өйөбүл буолар этэ. Так онно улаханнык үгүһү тугу этиэхпиний оттон бу. Арааһыны программаларга киирэммит, водопровод да киирбитэ, саҥа дэриэбинэ гаас уот ситимин тардыллыбыта. А так нэһилиэнньэ уулуссаларыгар уоттааһын, уоттааһын буолуо туох суол уот эй таһырдьа сырдыгы киллэрбиппит. Так, водопровод киллэрбиппит. Итинник үлэлэр элбэхтэр. Онно бу уу барбыта диэтим диэти уон сыллаах онно Өктөм парома баран хаалан бу отчуттарга күчүмэҕэ күннэр үүммүттэрэ. Ол курдук окко киирэргэ тахарга биһи дьоммут бараарыыга оттуллар. Ону парома суох Өктөм даҕаны, Чаппаай даҕаны, Төхтүрдэр бэйэбит даҕаны проблема бөҕөтө турбута. Ону ити паром булан аҕаламмыт Бэстээхтэн, Үөһэ Бэстээхтэн. Онно Козлов Сергей бокуонньук көмөлөһөн, кини сүбэлээн, амалаан, Шадрин Михаил Егоровичтаах буолан сваркалаан паром оҥостубуппут. Ол оҥостоммут оттон бу отчуттары билигин даҕаны таһа тураллар. Өктөмнөр да таһыллаллар, уулаахтыт, чаппаайтыктар кытта таһыллаллар. Онон мин санаабар эмиэ ити көмө. Уопсайынан бу администрация үлэтэ диэн күн аайы бу нэһилиэк, нэһилиэк, нэһилиэк дьонун туһугар диэн үлэ барыахтаах. Ол барарын наадатыттан кини, конечно, бу нэдиэлэ аайы планеркалар оҥорор этибит. Ый аайы отчуот оҥоһуллар этэ нэһилиэк иннигэр. Онон буолла дьонуттан туох хамсааһын үлэ барар турарын барытын билэ, көрө сылдьар. Так, билигин ото бу сыл саҕаланыытыгар бастакы ыйыттан бастакы сессиялэрин Госдума Бу олохтоох салайыныыны почти суох гынар курдук гына закон киирдэ. Тоҕо суох буолааһын буолбатах. Бу уонна буоллаҕына туох түмээһин диэн буолар. Тоҕо курдук син биир бу кыра нэһилиэктэргэ диэххэ. Бу сир боппуруоһа эмиэ тиҥээн кэлэрэ буолуо. Ол курдук сир боппуруоһун биһи Дальневосточный гаа киирэр диэн ыксатаннар тумтан түһэрэн дэлби киһи бөҕөтүн сүүрдэн көтүтэн диэххэ дуу оттуур сирдэрбитин дьиэлэрин даҕаны тэлгэһэлэри да буоллун ол санан сири барытын тарҕатан сөптөөх оҥостук оформи гына сатаабыппыт диэххэ. Онон почти нэһилиэк сирин 100% оформи гыныллыбыта. Уонна бу Дальневосточный гаа киирэн манна атын типа омуктар игин диэбит курдук ити кытайдар диэххэ кэлэннэр олор түһүөхтэрэ диэн ыксал күн аайы биһитин ыксаталлар этэ, дьүөргэйдиллэр этэ. Ол оннук буолуо диэммит оттон сирдэри барытын оформи гыныллыбыта. Гыныллан оттон сөптөөх хайысханан ИП-ларга, СХПК-ларга бэриллэн турар. Билигин буола бу сокуон, саҥа сокуон киирэр буоллаҕына, мин санаабар бу быыбарга 24 сыллаах президент быыбарыгар туһаайыллыбыт сокуон дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ, билигин бу кыра нэһилиэктэр, баһылыктар независимай олорор буоллахтарына, бу сокуон киирдэҕинэ, уже үөһэттэн ыйыллыбыт дьоннор үлэлэтиэхтэрэ уонна тугу дииллэринэн ону куоластатаары гыналлар. Ол курдук өттөн эмиэ Единая Россияны талара сатыахтара. Хотя биһи 15 сыллааххаттан Единая Россияны таламмыт оскуолабытыгар спортивный инвентарь ылбыппыт Единая Россиялартан. Хотя ити Единая Россия Ол инвентары барыларыгар биэрбэтэҕэ. Биһи элбэх бырыһыан ылбыт буоламмыт ылан ол инвентары туруорбуппут. Онуттан так күрүөгүн үлэтэ барыта иһин биир бэйэбит дополнительный өттүнэн киирэр буоллаҕа. Так, уонна санаан ылар буоллаххытын Часовня тутуллубута бу 105 сыл нэһилиэк киэнин отмечайдаабыппыт. Ол бэлиэтээһиҥҥэ бу оскуолаҕа УАЗик кэлбитэ. Онно эмиэ архивка киирэн үлэлэспиттэрэ. Онно оскуола история үлэһиттэрэ эмиэ кэмнэспиттэрэ. Ыһыахтары оҥорорбут. Почти сыл аайы диэххэ дуу. Ити тэрээһиҥҥэ буоллаҕа ити утум өктөм суола оҥоһуута киллэрбиппит, но хотя ити программанан киирбитэ гынан баран сразу барыта кыаллан тутуллубатаҕа. Сыл аайы биирдии километрынан бараммыт. Ити суол иһин биир ситэрилиннэ. Эмиэ ити үөрүүлээх дьыала. Уонна бу маннык граннарга кыттаммыт, ити Кыайыы болуоссатын оҥоһуллубута. Ол иннинэ бэйэбит күүспүтүнэн субботниктаан тураммыт. Онон Шугин Гаврил сваркалаан туох Кыайыы памятнигын оҥорон турабыт. Билиэтин ол сиргэ кэлин гран, граны кыайаммыт Ааһа, Кыайыы площада оҥоһуллубут. МФЦ дьиэтин үлэҕэ киллэрбиппит, балаҕан таһыгар балаҕан тутуллубута. Ону да кырдьаҕас дьон кэлэн бильярдаан, сынньанан, эдэргэ диэри сүбэлээн-амалаан баралларын курдук гына диэн былааннаммыт. Саҥа спортзал үлэҕэ киирэригэр элбэх үлэ барбыта бу сирин таҥастааһынын диэххэ дуу. Туох баар кыаллар үлэтин барытын оттон акылаатын тиийэ оҥоһуллубута. Манна эмиэ бу субботник өттүнэн көмөлөөһүн үлэннэн хамсааһын барбыта диэххэ наада. Уонна биир Үчүгэй программа бу федеральнай программа Ветхое жилье диэн программа 15 сылтан киирсибиппит. Онно киирсэммит 17 сылга диэри киирбит нэһилиэктэр. Бу программаҕа киирэн оттон 10 сыл иһинэн дьиэлэри тутуллуо диэн ити гарантийнай Туоһу сурук баар этэ. Ону балабыан сэттэ сыллаахха биһиэнэ уруогуна киирбитэ, ааспыта ити программаны туох бэрэбиэркэтин барытын. Инньэ гынан мин санаабар оттон бу ветхое жилье дьиэтэ бу сылларга киирээри турар киириэхтээх. Ону бу баҕам санаам баар, баанньыгын көндөйүн тутуллара буоллар этэ. Көндөйө тутуллан турар, ону ситэрин биэрэр киһи үчүгэй буолуо этэ, бу маны эмиэ барыта субботнигынан үлэлэтиэххэ наада. Ол курдук улуустан буоллаҕына тыраахтыр уонна тыа хаһаайыстыбатын техникатын ылыллыбыта. Уонна договорбут быһыытынан биһи үс сыл толору оттоон биэрбиппит. Ол үрдүнэн бу тыраахтары кэлэн былдьаан ылбыттар диэн баар. Итини буолан сууттаһыахха баар этэ, конечно. Маны хайдах даҕаны биһи өттүттэн туох баар кэпсэтиибит барыта договорынан туолан турар. Ол бириэмэлэргэ горнолыжнай база оҥоһуллубута, завод металлоконструкции тэриллибитэ. Нөмүгү хлебозаводтарга Малтааны иһирэ Сылгыга диэн Дьөһөгөй диэн СХПК-ҕа бэриллибитэ. Манна нэһилиэктэн диэн үлэ миэстэтин таһаараары уоларга дигинэн Төхтүр олохтооҕо баран обращайся гынна даҕаны үлэҕэ туох даҕаны мэһэйэ суох үлэлиэхтэрэ диэн уонна оттон бу уолаттан нолуок киирэрэ түмүүтэ уонна кинилэр өттүттэн көмө үлэ бара туруохтаах. Оннук договордаахпыт. Биһи кинилэртэн ол хаччы да тугу даҕаны хомуйан ылбатахпыт. Оннуттан биир өттүнэн бу Малтааны иһирэ билигин даҕаны көрөрбүт буолуо күрүөлэнэн хаһаҕынан ырааһыран турар. Сир ыраас хаһаайыннаах буоллаҕына ордук Бэйэҕит билээдиттэн былыр-былыргаттан саха дьоно сиргэ истиҥ сыһыаннаах этилэр. Так, уонна тугу үгүһү этиэхпиний оттон бу билиҥҥи ыарахан ыарыы турбут кэмигэр бары биир буолуоххайын бэйэ-бэйэни өйөһүөххэ наада, өйөһүөххэ наада, өйдөһүөххэ наада. Оннуттан үчүгэй эрэ түстүөххэ наада. Оччоҕуна олох тупсан иһиэҕэ, олох удьурун устун баран иһиэ дии саныыбын. Уонна мин санаабар оттон бу ыарыы даҕаны, кэлиэ барыа даҕаны, оттон олорор дьон олоруохпутун наада. Ол ыалдьан оттон барбыт ыалдьыбыт, өлбүт, сүппүт киһи элбэх. Олору кытта Саныы өйдүү сылдьыахха наада, ахта сылдьыахха наада. Но олохпут устун, удьуорун устун сөпкө хардыылаан баран иһиэхпитин наада. Барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэнэбин. Уонна Истибиккит иһин барҕа махталбын тиэрдэбин. Баһыыбалар. Күндү Төхтүрүм олохтоохторо уонна олохтоох дьаһалтаҕа бииргэ үлэлээбит бары коллегаларым! Эһитини бу үөрүүлээх юбилейдаах күн үүммүтүнэн уруйдуубун, айхаллыыбын. Олохтоох дьаһалтаҕа мин 2008 сылтан 2014 сылга дылы ведущай специалистан саҕалааммын баһылык солбуйааччытыгар тиийэ үлэлээбитим. Мин үлэлиир кэммэр баһылыгынан Ефимов Николай Николаевич үлэлээбитэ. Үлэбин эдэр коллективы кытары саҕалаабытым. Ол онно бииргэ үлэлээбит эдэр специалистарым Евгений Кузьмин, Евгений Ксенофонтов, Гульнара Иванова, Ньургуяна Яковлева буолаллар. Бэрт иллээхтик, көхтөөхтүк үлэлээбиппит ити кэмҥэ. Онута өр, өр сылларга үлэлээбит коллегаларым Акулина Васильевна, Светлана Никитична буолаллар. Үлэлээбит хайысха миэнэ социальнай вопростар буоланнар ыкса кырдьаҕастары кытары мин үлэлэһэр этим. Ол иһин дьэ кинилэри өйөөммүт Дьокуускайдан чэпчэки сыанаҕа бородуукта таһаараммыт кырдьаҕастарбытыгар түҥэтэрбит, араас тэрээһиннэргэ, спектакльларга киллэрэммит дьэ кинилэри кэритэммит сынньатан, үөрэ, үөрэн, үөрдэн-көтүтэн онтон күүлэйдэтэн таһаарар этибит. Ити кэмҥэ субсидия көрүллүбүтэ газификацияҕа. Онно биһиги Хардыы диэн тэрилтэни кытары ыкса үлэлэһэммит элбэх дьиэҕэ газ ситимин тардан итии киллэттэрбиппит. Оннуттан билиҥҥэ дылы активнайдык туох бай тэрээһиҥҥэ үлэлиир, үлэлэһэр, кыттыһар дьүөгэ тэрилтэ Ол онно үлэтин саҕалаабыта. Көҕүлээччинэн Яна Николаевна Перфильева буолбута. Ити курдук отто үлэбитин үлэбин иһин түмүктээммин билигин ол сылларбын бэрт сылаастык, истиҥник санаан-ахтан ааһабын. Оннуттан олохтоох дьаһалтаҕа үлэлээммин дьаһайар үлэҕэ опыт ыллаҕым диye кыратык да буоллар. Билигин үлэлии сылдьар коллективка, эдэр коллективка мин баҕарыам этэ туохтан да чаҕыйбакка инникилэрин диэки баран иһэллэригэр уонна үлэлэрэ ситиһиилээх, түмүктээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдиэм этэ. Бары этэҥҥэ буолуохайын. Үгүс сыллар тухары үлэлээбит баһылыктар кэм ирдэбилинэн нэһилиэк сайдыытыгар бэйэлэрин суолларын-иистэрин хаалларбыттара. Нэһилиэк олоҕор тыын суолталаах гаас, уулусса уоттарын ситимнэрэ тардыллыбыттара. Кэтэһиилээх таас оскуола тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Хахсык тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ республикаҕа биир бастыҥнарынан буолбута. Саҥа дэриэбинэ микрорайона кэҥээн, түөлбэнэн үлэ күүскэ барбыта. 2002 сыл бүтэһигэр муниципальнай тэриллиилэргэ олохтоох салайыныы бэрэстэбиитэллээх органнарын депутаттара талыллыбыттара. 2003 сыллаахха Саха Республикатыгар былаас органнарын политическай уларыта тутууга саҥа түһүмэх кэм, олохтоох салайыныыны тэрийии саҕаламмыта. Нэһилиэкпит историятыгар элбэх бэлиэ түгэннэр. Ол курдук, Улуу Кыайыы биэһин сылын көрсө Мыраан тэллэҕэр өйдөбүнньүк бэлиэ турбута. Республикаҕа бастакы Дуомат ыһыаҕа, Хомус ыһыаҕа, Ил Хомус норуоттар икки ардыларынааҕы фестиваль, Төхтүр дьаамын 105 сылыгар аналлаах республикатааҕы тэрээһин, дьаам аттарын сүүрдүү тэриллибиттэрэ. Ыччат киинэ үлэҕэ киирбитэ. Кыайыы 60 сылыгар Тыыннаахтар умнубат сыллара кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Кыайыы скверэ тутуллубута. Олохтоох дьаһалтаны, почтаны, библиотеканы биир дьиэҕэ түмэн үлэлиир элбэх функциялаах киин үлэҕэ киирбитэ. Түргэн кыамталаах интернет вышката турбута. Водопровод ситимэ тардыллыбыта. Кэскил норуот ансаамбыла тэриллибитэ 30 сыла үөрүүлээхтик бэлиэтэммитэ. Хахсык нэһилиэгиттэн төрүттээх государственнай, общественнай деятель Алексей Дмитриевич Широких аата орто оскуолаҕа иҥэриллибитэ. Кыайыы үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн сэрии тыыл ветераннарын сырдык ааттара нэһилиэк саҥа уулуссаларыгар иҥэриллибиттэрэ. 2020 сылга саҥа киэҥ-куоҥ култуурунай-спортивнай киин аанын тэлэччи арыйбыта. Олохтоохтор биир сүбэнэн саҥа тутууга биир дойдулаахтарын Александр Ильич Борисов аатын иҥэрбиттэрэ. Саҥа сайдар үөрүүттэн, саҥаны саҕалыыр баҕаттан, сайдыы суолун булууттан диэн хоһоон тылыныы Төхтүр нэһилиэгэ кэнники кэмҥэ дьулурҕатык сайынна, кэҥээтэ, саҥа тутууларынан киэркэйдэ. Саҥа тутуу, саҥа көстүү норуоту ордук көҕүлүүр, кынаттыыр, түмэр. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, общественноһа көхтөөхтүк, күргүөмнээхтик, таһаарыылаахтык үлэлиирэ-хамсыыра сомоҕолоһуубут, сайдыыбыт төрдө буолар. Фин ыытар ППМИ программатыгар түөрт төгүллээн кытынныбыт. Ол курдук бастакы сылбытыгар 2018 сыллаахха ыччаппыт киинин ремоннаан үлэлэппиппит. Онтон иккис кыттарбытыгар 2019 сыллаахха нэһилиэк иһинээҕи саҥа дэриэбинэ суоллара ремоннаммыттара. Үһүс кыттааһыммытыгар биһиги саҥа тутуллубут культурнай-спортивнай кииммитигэр инвентарь уонна оборудование ылбыппыт. Уонна 2021 сыллаахха төрдүс кыттааһыммытыгар биһиги нэһилиэкпит ыһыахтыыр сирин сөргүппүппүт. Бу барыта нэһилиэк бэйэтин көҕүлээһининэн уопсай мунньахтаан талбыт проектара буолаллар. Бу иккэлэр кэлбит 2022 сыллаахха биһиги эмиэ мунньахтааммыт, нэһилиэк бэйэтэ быһааран саҥа дэриэбинэҕэ водопровод киллэриитин талбыттара. Ол курдук оттон докумуоммутун бэлэмнээн, заявкабытын биэрэн олоробут, конкурс түмүгүн кэтэһэбит. 2021 сыллаахха биһиги нэһилиэкпитигэр аны уопсайынан бүтүн Россия үрдүнэн перепись населения ыытылынна. Бу перепись түмүгүнэн биһиги нэһилиэкпит дьонун ахсаана эбиллэн турар. Ол курдук бу перепись билэргитин курдук уон сылга биирдэ ыытыллар. Билиҥҥи туругунан биһиги нэһилиэкпит дьонун ахсаана аҕыс сүүсчэкэ киһи буолла. Маны таһынан биһиги саҥа кварталбытыгар сылтан сыл саҥа дьиэлэр дьэндэйэ тураллар. Саҥа тутуулар киирэллэр. Ол курдук, газификация программатынан эдэр ыаллар, нэһилиэк олохтоохторо көхтөөхтүк кытталлар. Бу программанан холобура киллэттэрбит гаастарын төлөбүрүн возмещение оҥоттороллор эбэтэр эрдэ киирбит гаастаах ыаллар котелларын, системаларын уларытар буоллахтарына, манна эмиэ көмө ылаллар. Маны таһынан социальный контракт диэн баар. Бу социальнай контрагынан бэйэ дьыаланы арыныы, индивидуальное предпринимательство, эбэтэр ЛПХ, личное подсобное хаһаайыстыба, эбэтэр самозанятость диэнинэн сылын аайы холобура былырыын үс икки квота бэриллибитэ, быйылгыга эмиэ заявкалаан олоробут. Ол курдук бэйэ дьыаланы арынан индивидуальный предприниматель буолан эбэтэр бу сүөһү, сылгы ахсаанын элбэтэр сыаллаах бэйэ хаһаайыстыбатын тэринии программатын быһыытынан үлэлиир. Маны таһынан оттон хас биирдии нэһилиэккэ баарын курдук син биир кыаммат ыаллар бааллар. Бу кыаммат ыалларга эмиэ көмө оҥоһуллар. Бу көмөнү Министерство труда социального развития нөҥүө биэрэллэр. Холобура, семьи, попавшие в трудную жизненную ситуацию диэнинэн манна эмиэ хас сыл аайы биһиги нэһилиэкпитигэр элбэх оҕолоох кыаммат ыалларга көмөлөр оҥоһуллаллар. Ытыктабыллаах Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини барыгытын бу Төхтүр нэһилиэгэ туспа дьаһалталаммытынан дьаһалталаммыта 30 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу нэһилиэкпит сайдыытыгар эмиэ биир суолталаах күн буолар. Олунньу сэттис күнэ 1992 сыллаахха Өктөм сельсоветтан арахсаммыт бу төхтүрдэр туспа дьаһалталанан бастакы баһылыгынан Ильин Николай Семенович ананан үлэлээбитэ. Ол сыллар тухарыттан 30 сыл ааһа оҕуста. Биһиги төхтүрбүт үүнэр, сайдар, инникигэ хардыылыыр. Ол курдук бу биһиги ситим бөлөх диэн кыраайы үөрэтээччи бөлөхпүт кинигэ таһаарыытыгар үлэлэһэн билигин нэһилиэкпит кинигэтин таһараары сылдьабыт. Ол онно элбэх архивнай докумуоннары буланнар бу бөлөх кыттааччылара үлэ бөҕөнү көрүстүлэр, үлэлиэҕэ сылдьаллар. Онно бу кинигэҕэ киириэхтээх матырыйааллартан урукку отчуоту булан бile көрбүппүт. Оннуттан 93 сыллаах нэһилиэк уопсай мунньаҕа сельский сход боротокуолун буламмыт аахпытым. Онно сурулларынан нэһилиэкпит үчүгэй хайдыылаах уонна үлэһит дьоннордоох уонна хас биирдии олохтоох бэйэтин санаатын этэн, туруорсан, бу нэһилиэкпит сайдыытыгар хас биирдии киһи кылаатын киллэрсибит эбит диэн билигин ону этиэххэ сөп. Ол боротокуолтан көрдөххө. Онто бу 30 сыл тухары биһи нэһилиэкпитин аҕыс баһылык иилээн-саҕалаан бэйэтин кылаатын киллэрэн, үлэни-хамнаһы ыытан кэллэ. Кинилэр бары хас биирдиилэрэ нэһилиэк олохтоохторун туһугар, нэһилиэк сайдарын туһугар бу ыарахан да кэмнэргэ барытыгар үрдээх улахан үлэни ыыппыт дьоннорунан буолаллар. Нэһилиэкпитигэр бу араас сылларга үлэлээбит баһылыктар элбэх үлэни-хамнаһы ыыппыттара. Ол курдук нэһилиэкпит аан бастаан тэриллэригэр аҕыйах уулуссалаах буолла. Онтон кэҥииригэр эбии учаастактары түҥэтэн бу Төхтүр дэриэбинэтэ кэҥииригэр эмиэ үлэ бөҕөтүн ыыппыттара. Онно биһи ахтыахпытын баҕарабыт ити урут үлэлээбит исписэлиистэри землеустроитель буоллун, специалист буоллун ити туохха хайысха үлэ бөҕөтүн ыыппыттар. Манна сир түҥэтиитэ диэн ынах сүөһү ахсаанын элбэтиигэ, сылгы иитээһинигэр, тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар, ону таһынан дьиэ тутуутугар, оттук маһынан хааччыйыыга, чох таһыытыгар, оннуттан араас бу от-мас үлэтигэр, барытыгар бу үлэ бөҕө бардаҕа дии. Оннуттан биһиги хаһан баҕар умнуохпут суоҕа бу туруу үлэһит дьоннор биһи нэһилиэкпитигэр үлэлээн ааспыттара диэн үчүгэй биригэдьиирдэр, үчүгэй ыанньыксыттар. Отчуттар, масчыттар, тутуу биригээдэлэрэ, хуоппардар, трактористар, дояркалар бары үчүгэй бааты үлэлээннэр бу билиҥҥи курдук сайдан олоробут. Оттон кэм биир кэмҥэ оттон ыарахан буола сылдьыбыт буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ нэһилиэкпитигэр социальнай объектар улахан били уһуохтар буоллаҕа дии. Спортзал да уһуох, оскуолабыт эргэтэ, кулууппут дьиэтэ эргэтэ, араас тэрилтэлэр дьиэлэрэ, оннооҕор администрациябыт бу дьиэтэ суох чааһынай дьиэлэринэн көһө сылдьан үлэлээбит ханна үлэлээбиттэрэ хамсаабыттара ол үрдээх ыарахан этэ буолла онно үлэлии сылдьар дьоҥҥо онтон билигин бу бу ааттаабыт аҕыс баһылык бэйэлэрин кылааттарын киллэрэннэр бу учаастак биэрэннэр ону гаастааһыныгар оскуола тутааһыныгар бу кулууп дьиэтэ тутааһыныгар, спортзал тутааһыныгар уонна араас объектар бу многофункциональный киин, администрация дьиэтэ, библиотека, почта курдук ити инник үлэлэр үрдээх били туохтан кэлэллэр бу чэпчэкитик буотах ыарахан үлэттэн онно бу главное нэһилиэнньэ олохтоохторбут өйөөннөр олохтоохтор онно инициатива биэрэннэр боппуруос көтөҕөннөр үлэ бөҕөтүнэн оҥорбуттара. Онтон уларыйыы бөҕөтө бу 30 сыл тухары буолла. Нэһилиэк таһымыгар даҕаны, улуус, республика таһымыгар арааһынай уларытыылар киирэннэр бу салайыыга араас хокуоннар тахсаннар уларыйыы бөҕө буолла. Ол курдук 2003 сыллаахха бу олохтоох бэйэни салайыныы күүскэ киирэн нэһилиэк депутаттара баар буоланнар ол хокуон ити үлэлээбитэ уже номнуо хүрбэтэн хүрбэ сыл буолла. Онтон бу инникитин ылан көрдөххө ол уларыйыыларбыт эмиэ киириэхтээхтэр. Бу 2023, 2028 сылларга аны нэһилиэк баһылыгын талыы ыйын боппуруостара ити хокуон эмиэ уларыйан, үөрэтиллэн билигин ылынаары сылдьаллар. Уонна то быйыл 2022 сыллаахха бу бэлиэ түгэн кэм эмиэ биир кэрчигинэн республикабыт автономията төрүттэммитэ 100 сыла буолар. Манна эмиэ нэһилиэкпит биллэр-көстөр дьонноро, республика таһымыгар үлэлээбит дьоннор элбэхтэр. Олор ааттара киирэннэр, олор ааттара үйэтитиллэн үлэ-хамнас барыахтаах. Онно бу 2022 сыллаахха нэһилиэкпитигэр эмиэ оттон туох юбилейнай бэлиэ дааталар буолаллар. Онно эмиэ оттон бу нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бары күүс-көмө буолан, бары ити тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык ыытардыы бу улууспутугар биллэриллибит год исторической памяти диэн сылбытыгар сөп түбэһиннэрэн үлэни-хамнаһы оннук ыытыахтаахпыт. Онон буоллаҕына кинилэр ааттара отто иһин биир нэһилиэкпитин халайбыт дьоннор, онно онно үлэлээбит дьоннор специалистэр буоллун, бухгалтердар буоллун, экономистэр, землеустроителлэр, тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ бары үрүҥкэн кылааты киллэрбиттэрэ. Уонна бу 30 сыл юбилейгытынан барыгытын түгэнинэн туһанаммын үлэлээбит хамсаабыт дьоннору эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын.